Mawabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mwaono muli ndine Amin Musa. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati palibe amene atamanidwe thandizo kapena zipangizo za ulimi zotsika mtengo potengera chipani chake kapena yemwe anavotera pa chisankho cha chaka chatha. Boma lalamula kampani ya Presken Limited kuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu onse omwe akuvutika ndi nyasi zomwe zikuchokera ku factory ya kampani boma la Chikwawa. Ndipo munthu mmodzi wafa ndipo ena oposa 97 akusowa pokhala mvula yamphamvu itagwetsa nyumba ndi kukokolola katundu wawo mu mzinda wa Lilongwe. Makamaka alimi eni ake komanso anthu amadera kuti akamve mene akugwirira ntchito yawo ndi zomwe makamaka ndizofuta zomwe akukumana nazo. Boma lati palibe amene atamanidwe chithandizo kapena zipangizo za ulimi zotsika mtengo potengera chipani chake kapena yemwe anavotera pa chisankho cha chaka chatha. Malingana ndi chikalata chomwe watulutsa mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake a Justin Saidi, boma ndilokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuluakulu a mboma akunena kuti amene akuyenera kulandira thandizo la boma ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo akhale okhawo amene anavotera boma lomwe lilipo pano. Iwo ati izi sizikhala choncho kamba kuti boma lotsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika linatsamira pa mfundo yoti Malawi ndi mmodzi. Nyasi zake zimene zikuyika m'miyoyo ya anthu pa chiopsezo ku matenda amene amadza kamba kakuonongeka kwa mpweya mwazina. Polankhula atakumana ndi akuluakulu a kampani ya Presken, nduna ya zaulimi, ulimi wa mthirira komanso chitukuko cha madzi imene inatsogolera nthumwi za boma pa ulendowu, Mayi Rosa Fachimbilizi yapempha kampaniyi kuti ikonze izi mwansanga. Nkhani yayikulu ndiyo kuti zotaya zawo kunoko zikuononga kwambiri, zili ndi makemicals oopsa kwambiri monga mwaonera madenga kumasintha makala pansipa pakuoneka ngati palitala koma palibe tala. Madamu awo ndioti abowokabowoka ndogumuka, sizikukhala bwino. And company yoti yakhala kunoko almost 22 years. It means there's been a lot of damage. So tayankhula kunena kuti tionetsetsa kuti anthu akunoko achitidwe compensate. Company ifeyo tichita monga mmene malamulo amanenera. And poti anauzidwa zochita koma sanachite ngakhale chimodzi. Nde ifeyo tichita no apply malamulo mmene alili ndendende mpaka kumapeto kwa lamulo kumene limathera. Alfred Gangata ndi nduna yoona zachilengedwe nawonso akuthirirapo ndemanga motere. Munga mudzi kunoko kuli anthu kweto komanso kuli zomera zambirimbiri ndi akwena apanga zinthu anthu zimenezo zitetezeka, otherwise ndekuti zinthu zisiwonekera. Pakadali pano adindo aku kampani ku Chikwawa auza wireless ya MBC kuti ndiwokonzeka kupereka chipepeso kwa anthu onse okhudzidwa mbomalo. Bryson Nkomanthu ni mkulu wa Presken. Tikafika pa nkhani ya chipepeso, zinthu zikachitika chonchi pamakhala ndondomeko yake imene imeneka kutsatiridwa monga mwa malamulo a boma, ndipo nthawi ina zitachitikiranso tinatsatira ndondomeko zomwezo, ndipo panopo ndi chikhulupiriro ndondomeko yomweyo yayambika kale kuyitsatira koma ndi ndondomeko yoti amayitsogolera ndi anzathu akukhanso. Presken ndi imodzi mwa makampani za gulu la kampani za Press Corporation. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati lalimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu kuti adziwe zakufunika kuteteza mauthenga okhuza iwo eni pamene akugwiritsa ntchito internet. Iwo ati pamene chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito internet chikunka chikwera, anthu ambiri akuchitidwa chipongwe ndi anthu amene amagwiritsa ntchito mauthenga okhuza anthu ena molakwika. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA ndilo likutsogolera zochitika zolimbikitsa kuti anthu adziteteza mauthenga pa intaneti, kupewa kuti anthu ena oyipa akuzogwiritsa ntchito munjira zolakwika. Malingana ndi ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma, chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito intaneti chikukwerera tsiku ndi tsiku, ndipo pali anthu enanso amene akuchitira anzawo chipongwe munjira zosiyanasiyana, kotero kuti nkofunika kuti iwo monga bungwe alimbikitse kuti anthu adzitha kuteteza mauthenga amene ali nawo makamaka okhudza iwo ene amene akugwiritsa ntchito intanetiyo. Anthu ambiri sadziwa
kuti kodi information imene akuyipasa internet or information imene akupanga share pa internet, information imene ikhoza kuwabwerera bwa mtundu wanji. Information yake makamaka monga ndi dzina la munthu, ID yake, komanso amati biometric data. Information imene ingati singapangidwe protected, ngati singatetezedwe, wina akhoza kugwiritsa ntchito information imene nkupanga zinthu zolakwika. Mwina akhoza kunama ngati kuti ndi munthu winayo kupempha kwina kwake ndalama nkupeza kuti ndikutani ndikutuluka mwa njira yakuba. Ophunzira msukulu zosiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe anali nawonso pa zochitikachitikazi, ndipo mmodzi mwa iwo Joshua mmodzi anati akuzindikira kunena kuti ngati sangasamale bwino uthenga wake okhudza za iye mwini pa makina a intaneti, anthu ena akhoza kugwiritsa ntchito molakwika makamaka pochitira upandu anthu ena. Zina mwa zimene zitachitike msabata imeneyi ndi zokambirana za masiku awiri zimene zikhudze makampani ndi mabungwe amene amasunga mauthenga okhudza anthu monga amabanki komanso makampani afoni za m'manja mwa ena. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma latsimikizira ana mdziko muno kuti mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 kufika 2027 likachidwi chosamalira makamaka cha chisamaliro cha ana magawo osiyanasiyana kuphatikizapo azamaphunziro za ulimi komanso za umoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachuma Alexon Chirwa anena izi ku Lilongwe pa msonkhano omva ndemanga kuchokera kwa ana pa nkhani yokhudza ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 mpaka 2027. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Muhango. Poyankhula pa msonkhanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachuma Alexon Chirwa ati boma liwonetsetsa kuti gawo lonse lomwe lipite ku chisamaliro cha ana mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ayiwonjezere ndi cholinga chofuna kuthana ndi mavuto omwe ana mdziko muno amakumana nawo. Achirwa anonjezera kuti ndalamazi akazika ku gawo la anali, unduna wa zachuma uwonetsetsa kuti ndalamayi yagwira ntchito yake moyenerera. My issues are free primary education. My issues are no examination fees. Zakuja maskwena amapikira zakujana kuti akhale attentive healthcare muzipatala umaisetsa ndithu kuwika ndalama zoti zithandize ana in terms of medical care and the like. Mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network, Megin Abetha Phiri, atsindika kufunika koyika chidwi pa chisamaliro cha ana ndi cholinga chofuna kuonetsa masomphenya dziko lino a Malawi 2063. Mavuto amene ana akumana nawo amakumana nawo ndiwo, ndipo timafuna kuti no Ministry of Finance ikhale ndi chithunzithunzi chenjenja zimene ana akumana nawo. Mwaona inuyo muja akufotokozera kuti ife tikukhala pa mtengo nthawi ino ya mvula tikuvutika, tufuna investment kapena kuti no ndalama zina zilowe ku infrastructure, maklasi amangidwe, akambapo atsikana momja za sanitation kuti ukhondo ndi vuto onso limene akumana nawo. Komanso zina akuna kuti timalephera kupita ku skulu chifukwa makomo athu ndi osaukisisa nkhani ya social protection. Wapampando wa komiti ya mgwirizano wa ana ya National Children's Alliance, Hatim Hassan, wati msonkhano ngati uwu umapereka mwayi kwa ana kutenga nawo mbali komanso kupereka ndemanga zawo pa ndondomeko ya chuma ya dziko. Kuchepa kwa classrooms. So kumbali imene timaona kuti masukulu ambiri Malawi muno amakhala ndi mablock ochepa ana ochuluka. So it is not proportional. Ndiye pa nkhani imene timaona kuti just imagine class imodzi mulana ochuluka kwambiri, ngasi imene mjamu mphunzitsi amakhala masamwisidwe kwambiri, ndiye aone class je muli mtambo ana ali pambiri mbiri avutiwa aphunzitse. In addition to that, ana ena amakhala ngasi muja koma ana amatha kujoma chifukwa chani ana achuluka kwambiri zimene aone mphunzitsi sokolo sangakwanisi. Nganize munthu amene ali ku back seat kumpando umene uli umbo kwambiri sangavekale konse yayi. Msonkhano wa ndemanga za ana pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 wachitika pansi pa mutu wakuti kuyika ndalama zokwanira ku ndondomeko zotukula ana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Food Reserve Agency ladandaula ndi kuchuluka kwa chinyontho ndi anankafumbwe mu chimanga chomwe chakhala chikubwera ku nkhokwe zawo. Izi zachititsa kuti NFRA iyimitse kaye ntchito yogula chimanga. Mkulu wa bungwe la NFRA a George Macheka wati kusamvana komwe kunalipo kwakonzedwa ndipo bungweli lipitirira kugula chimanga. Amacheka akufotokoza zambiri. Tinalandira malole yangapo, malolewo panali malole ena oti chimanga chawo chinali choti chayamba kumera
komanso panali malole ena kuti chimanga chawo chinali chowola, pamene panali ena chimanga chawo chinali chanyowa. Tikupira kuti mwina chinanyowera panjira kuti mwina lona sanatseke bwino, koma monga ife kuti timafuna kuteteza Malawi kuti chimanga tikachisunga chikhale chimanga chabwino, komanso kuti ndalama ya Malawi tisagule chimanga choti chiwola, nde tinabweza matraki ngati amenewo, nde zinaoneka kuti zinabweza mphungwepungwe. Pakali pano takambirana zimenezo zachosedwa, ndipo ife ndife okonzeka pakali pano ayamba kale anyamata kutsitsa kuti tigule chimanga chimenechi, komanso ngati bungwe taonjezera anyamata otsitsa kuti titsitse matraki mofulumira kuti nkhani imeneyi tithane nayo. Ndipo Biliat Mazembero ndi mmodzi mwa ogulitsa chimanga ku bungwe la NFRA. Taona kuti magalimoto panopa akutani akutsitsa tsopano. Izi zatitengera kuti ifeyo kuti chikhale chinthu chotisangalatsa chifukwa yone kuti boma lapanga chiganizonso chobwerera kuti ambe kuti gulaso, chifukwa sitimembekeza kuti chimanga chathu tikagulitsa kuti ngati monga kwa anthu amene matraders, koma kwa ife matransporters tinali chinthu chowawa kwambiri. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati palibe amene atamanidwe thandizo kapena zipangizo za ulimi zotsika mtengo potengera chipani chake kapena yemwe anavotera pa chisankho cha chaka chatha. Boma lalamula kampani ya Presken Limited kuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu onse omwe akuvutika ndi nyasi zomwe zikuchokera ku factory ya kampani boma la Chikwawa. Ndipo munthu mmodzi wafa ndipo ena oposa 97 akusowa pokhala mvula yamphamvu itagwetsa nyumba ndi kukokolola katundu awo mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiranso ndipo tikupitirani nkhani zathu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati munthu mmodzi wafa pamene ena oposa 97 akusowa pokhala madzi a mvula yamphamvu adakokolola katundu ndi kugwetsa nyumba kwa chinsapo madera a mafumu a Maliri ndi Bwatalika mu mzinda wa Lilongwe. Anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi padakali pano akuwasunga pa sukulu ya sekondari ya Chinsapo. Smart Chalika ali ndi ripoti. Polankhula atandira anthu komanso malo, mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Wilson Molen wati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ataya katundu wawo wa ndalama za nkhaninkhani kamba kakusefukira kwa madzi. Iwo ati pakadali pano nthambi yakambirana ndi unduna za maphunziro kuti omwe anthu akukhala pa sukulu ya sekondari ya Chinsapo zisasokoneze maphunziro pamene akukonza malo okhala oyembekezera ndi thandizo lopita kwa anthuwa. Pakadali pano nthambi yapereka thandizo la chakudya komanso katundu osiyanasiyana monga mpunga, nyemba, mapepala a pulasitiki zofunda mwa zina. Tili kuno kwa Chinsapo kumene madzi osefukira aononga katundu ambiri komanso anthu pafupifupi 97 achoka m'manyumba mwawo kuzakhala pano pa secondary school ya Chinsapo, ndipo zoonadi munthu mmodzi watisiya zachisoni kwambiri. Katundu ambiri waonongeka, tinapita ukaona pali mzimayi wina mwachitsanzo nkhuku zake pafupifupi 500 zonse zafa, komanso katundu ambiri wanyowa. Mmodzi mwa anthu okhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi a Florence Matengula anali ndi nkhuku pafupifupi 500 zomwe amaweta koma zonse zakokoloka ndi kusefukira kwa madzi. Nali ndi nkhuku 500 zimene zinali zoti zatha 2 weeks, nagula feed malumba 10 zonse zatani zaonongeka. Nkhuku zonse zafa 500, malumba 10 onsewo anamira m'madzi. Malingana ndi a Julius Tsogani, mkulu woona za zomangamanga ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe, vuto la madzi akusefukira likukhudza madera ochuluka kamba kakusalongosoka kwa ngalande zodutsa madzi. Kwa makamaka madzi awa asefukira pamene aphulitsa pa bridge ya mtsinje wina pa mtundapo, ndi madzi amenewo ndi amene aononga manyumba ya anthu. Komabe ndikuvomera kuti muno mu Lilongwe zene zili bwino ofuna improvements. Phungu wa dera la Lilongwe Site Kamphuno Akhadija Chunga wapempha boma, mabungwe ndi anthu opereka thandizo kuti afikire anthuwa mwamsanga ponena kuti akumana ndi vuto losaneneka. Ine ndikupempha kuboma komanso mabungwe osiyanasiyana kuti kunoko andifikire mwachangu makamaka kumbali ya chakudya, chifukwa anthu akuyambira dzulo mpaka leroli chakudya chake sichinali chokwanira. Tinapeza njira zina zosiyanasiyana kuti anthu atapaseka chakudya koma sikokwanira chifukwa anthu angambiri
kusefukira kwa madziko kwasiya anthu okhala m'maderawa kakasi ndipo akusowekera thandizo. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Inkosi ya makosi mbero yachisanu ya mboma la Nzimba yati chitukuko chenicheni sichiyenera kungoyang'ana pa zomangamanga zokha, koma chiyenera kuyika patsogolo thanzi labwino, maphunziro apamwamba komanso kupatsa nzika mphamvu zachuma. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili kuchokera ku Mzimba. Kumonowu unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo aphungu a nyumba ya malamulo, makhansala, mafumu, ndipo unakonzedwa kuti agawane zolinga za chitukuko cha khonsoloyi pambuyo pa chisankho chachikulu cha pa 16 Septemba chaka chatha. Mwa ena omwe anali nawo kumkumanowu ndi wachiwiri kwa president wakale wa dziko lino Akhumbo Kachale, yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Mzimba South West, nduna za umoyo Amadalitso Baloyi, omwenso ndi MP wa Mzimba Kafukule, Avitumbiko Mumba, omwe ndi MP wa Mzimba Sento, akukhanso ndi ena antchito za boma. Polankhula pa mkumanowu, inkosi ya makosi mbero yachisanuyi yati inabweretsa pamodzi aphungu a nyumba ya malamulo ochokera mbomali, makhansala, mafumu, akuluakulu akukhonsolo ndi ena ambiri, ndipo cholinga chake kunali kulimbikitsa umodzi komanso chitukuko. Kamakamba za chitukuko sitisamangokamba za mwina nkhani zomangamanga, komanso makamaka ku nkhani ya education, komanso nkhani ya zachipatala, komanso kwambiri socio-economic, anthu akhale ndi ndalama. Tingapange bwanji kuti anthu a Mzimba muno akhale oziyimira pa iwo okha. So ndi chikhulupiriro kuti akamapanga mapulani awo, tikamapanga mapulani athu kusogolo kuno zonsezi tizipanga include kuonesesa kunena kuti chitukuko chathu ngati Mzimba zomanga tikumanga, komanso anthu personal development ikuchitikanso kuti akhala anthu oziyimira pa iwo okha. Bwana mkubwa boma la Mzimba Emmanuel Brukutu ati khonsoloyi yakonza mapulojekiti angapo achitukuko amene asinthe maonekedwe a boma la Mzimba. Ndipo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mzimba Kafukule, yemwenso ndi nduna za umoyo Amadalitso Baloyi, ati mkumanowu uthandiza kubweretsa chitukuko mbomali. Misewu yankatikati ndio pezeka zokuti ikutivuta kwambiri. Chifukwa chake ma solutions ake timakamba pano kuti mwina tuone kuti pambali pongo panga mahaya lomwe takhala tikupanga mbuyo bwanji tigule magiredala athu ma constituency ngapo abwere pamodzi ndikupanga zocholinga chokuti anthu tiatumikire bwino, zitukuko zikhale zooneka ndi maso. Wachiwiri kwa president wakale wa dziko lino Akhumbo Kachale, yemwenso ndi MP wa Mzimba South West, anati misonkhano yotere ndi yofunika kwambiri, makamaka pomwe boma latsopano lapereka 5 biliyoni kwacha kupita dera lililonse la phungu wa nyumba ya malamulo pa chaka. Chimene ndingapemphe Amalawi tidziwe kuti chitukuko ndi cha wina aliyense muno Malawi, ndipo aliyense osankhidwa atengepo gawo. Tisanene kuti izi apanga ndauje zapanga ndauje, tikatere tiaphera ufulu Amalawi amene anatipasa maudindo amenewa. Boma la Mzimba lili ndi aphungu a nyumba ya malamulo 13 zomwe zikutanthauza kuti pa chaka chilichonse cha boma khonsolo izilandira 65 biliyoni kwacha za chitukuko. George Nkandawire, MBC, Mzimba. Malo azokopa alendo amajete apeza ndalama zopitirira $1 million chaka chatha kuchokera kwa alendo ochokera kunja kwa dziko lino. Izi zadziwika mlembi mu nduna wa zamalonda, mafactory ndi zokopa alendo a Jean Mnyenyembe atakayendera malowa. Justin Kweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amnyenyembe anakayendera malowa pofuna kuziwa zambiri za mmene amagwirira ntchito komanso mmene boma lingawathandizire. Malingana ndi mkulu wa malowa a John Adendorf, anthu ofika ku malowa akuchuluka chaka ndi chaka. Iwo anati mwachitsanzo chaka chatha alandira alendo okwana 14,000 kuchoka pa 13,000 mu chaka cha 2024. A Adendorf anaonjezera kuti kamba ka ichi chaka chathachi apeza ndalama zopitirira $1 million. Mlembi mu ndunawu Amnyenyembe ati izi zikusonyeza kuti zokopa alendo zili ndi kuthekera kwakukulu kotukula chuma cha dziko lino. Iwo ati boma liwonetsetsa kuti malo komanso ntchito zokopa alendo zikulandira thandizo lokwanira. Commitment yathu ndiyonena kuti tionetsetse kuti tadziwitse anzathu omwe timagwira nawo pa ntchito zokopa alendo, ngati anzathu maoperators omwe amapanga matiketi a ndege kalenso omwe amathandiza kugulitsa dziko lathu lino, kuti pamodzi ndiwo tione kuti tipeze njira zanje zoti mwina anthu aja akamabwera
izikhala package ndithu kuti mwina ngati munthu amafuna kuti afuna apite kukaona kunyanja komanso apezenso mpata kuti adzafikeso kumalo ngati ano kuti azaoneso za zinyamazi kaya kuyambira kuno akamalizireso kwinako koma akhale ndithu malo ena amodzi omwe it should be a must azibwera kuti azafika chifukwa chonena kuti even dongosolo la zinthu zawo ntchito zomwe amafuna kupanga ma investments awo omwe amafunika kuti apange kuti afike pomwe tafikapo kuti mulendo afike zambiri zachitika ndi pakali panopo kwakukulu komwe kwatsala ndikuti ndithu alendowo azibwera ndithu kuti ndalama zawo zomwe apanga invest nawonso anepokondanso phindu lake. malo azokopa alendo amajete amayendetsedwa ndi kampani ya African Parks limodzi ndi boma la Malawi. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Goshen City Dedza Dynamos Alex Ngwira wati maloto awo ndiofika mndime yomaliza ya chikho cha Castel. Timu iyi yafika mndime ya semi-final itagonjetsa Ekhaya ndipo idzakumana ndi timu ya Blue Eagles. Aka ndikoyamba kuti Dedza Dynamos ifike mndime ya semi-final mu mpikisano waukulu mdziko muno ndipo Ngwira wati zawapatsa mangolomera oti ayike maso awo pa ndime yotsiriza. Hai mawanga ngonena kuti tingowalimbisa Nyamata andapemphenso mtundu wa Dedza Nyamata pena pache ya makhala kumadandaula tiye ntathandize ndicholinga chonena kuti kamakumana ku training azibwera ndi mtima onena kuti tikapanga training zathu zitiyendere. Chachikulu nanena kuna kuti awawa samenye mpira umene amamenya awawa mukasirira kuti aziyenda amatha kukulumani. Ndiyeno lerolo tinauza Nyamata kuti tingowagwiriratu asamapasirane ayambe kumenya mpira wogenda akayamba kumenya mpira wogenda timaziwa ifeyo ma defenders athu ndi amphamvu ndi mmene mwaonera kuti akayamba kugenda samafika ku kutsogoloko mufuna mutafika pati mu mpikisano uwu? Kwambiri tikufuna kuti tikafike nawo mu finals. Malingaliro otenga chikhochi alipo? Alipo chifukwa chikhochi chimagwera wina aliyense. Mukaona Ikwendeni yafika kawiri mu ma finals koma mukaiona Ikwendeni sikuti makhala timu ya mphamvu ngati mmene alira chena Bullets kapena chena Wanderers Receive koma imapeza abe kuti apanga sneak in ndikumakamenya ma finals. Ni nkhani imeneyo tafika papeto pa nkhani zathu mauno koma tisanasiyane na inso mitu yake. Boma lati palibe amene atamanidwe thandizo kapena zipangizo za ulimi zotsika mtengo potengera chipani chake kapena yemwe anavotera pa chisankho cha chaka chatha. Boma lalamula kampani ya Presken Limited kuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu onse omwe akuvutika ndi nyasi zomwe zikuchokera ku factory ya kampani boma la Chikwawa. Ndipo munthu mmodzi wafa ndipo ena oposa 97 akusowa pokhala mvula ya mphamvu itagwetsa nyumba ndi kukokolola katundu awo mu mzinda wa Lilongwe. Kumbukirani kuti mutapeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tufunirani tsiku lopambana. Bwino kwa nonse yakonanso nthawi ya zanyengo. Tembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu maka madera a chigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Izi zili chonchi kamba kadera lobweretsa mvula lotchedwa ITCZ lomwe likuyenda maka chigawo chapakati komanso kumpoto. Kotero kuti mauno tembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula maka madera